Mana habis ngadu ayam kelek. Waduh. Mana rumah gua tiga debuk. Dadah. Dulu emang gua tukang mabok. Dulu gua tukang judi. Iya. Si Kirap jago. Benar. Apa ngeliatin gua lu? Jago. Gua telan dari kaki lu. Waduh. Nyungsang bisa. Gua lagi bingung mikirin. Bingung kenapa? Saudara gua udah puluhan tahun nggak pulang-pulang. Laki perempuan? Perempuan. Waduh. Namanya si Rogaya. Oh. Main di pinggir bandara kali ke bawah kapal tuh anak. Waduh. Udah berapa puluh tahun nggak ada kabar, nggak ada berita. Waduh, bahaya. Sampai bini gua yang ini mati nih. Oh, emang punya bini? Bini gua dua. Oh. Dua juga karena yang ini ninggal. Waduh, yang siapa namanya? Namanya bini gua. Iya. Ini si Sani. Waduh. Waduh. Udah kawin lagi gua di Serang. Oh, kawin lagi. Itu matinya sakit apa itu si Sani? Bini gua? Iya. Matinya gara-gara ngambil bantuan langsung tunai. Oh, BLT. Jadi iya, dapat kompor gas. Waduh, benar. Iya. Terus? Begitu dapat dari RT. Bini gua kasih lari aja berebut ke kecamatan. Oh, kupon, dapat kupon. Iya, mana nggak pakai celana dalam lagi. Pakai kain doang. Waduh. Lah bini jagoan. Benar. Begitu nyampe di kecamatan, mobil gendulnya masih di mobil truk. Iya. Orang mah diantri, bini gua mau naik dari bak samping. Bini jagoan. Jagoan begitu naik, ya gendul kompor kan iya. Gede. Iya. Meleset jatuh celentang. Waduh. Gua ada buka aja. Iya. Nggak lama lagi kompor gas jatuh. Waduh. Gua ada buka aja. Ketimpa. Gua cerot aja. Kenapa? Ketimpa tete bini gua. Ya. Meletus. Meletus dong. Cakep orangnya mah. Sama dia dapat anak. Dapat satu. Oh, perempuan laki? Perempuan. Udah gede? 17 tanggal 2 besok. Wah, senang itu mah. Gua mau sekolahin ke negara kincir angin. Negara kincir angin di mana? Lu mana tahu, lu ke benda aja keder lu. Iya. Gua juga pengen nyasar gua. Oh, kuliah kali, kuliah. Iya, ngambil S1. S1 ya. Tahun depan ke Inggris ngambil S2. S2. Tahun depan lagi pulang ke Indonesia. S3 dah? Enggak, dagang es. Yeah. Waduh. Waduh. Ini ayam masih ada aja itu. Tekukur, huduk, huduk. Bener ayam juara. Waduh, jago bener. Itu ngomong-ngomong, anak namanya siapa? Anak gua? Iya. Namanya si Rokia. Rokia yang lahirnya di Robokor kali. Ya. Cakep. Kemarin ada yang lancong bawa sepeda, gue injak-injak sepedanya. Waduh. Siapa itu berani-beranian? Nggak tahu, matanya rada cier si renjang. Ai. Rokia. Waduh, bener. Yang suka kencing di depan panggung. Ngapain di dalam? Mbak, mau masak, Mbak. Ayam baba kenapa lu nggak empanin? Orang berasnya habis. Ngutang. Utang di mana, Pak? Lah di warung. Kalau nggak dikasih bilangin baba. Ntar warungnya gue dupakin. Masa iya anak jagoan nggak boleh ngutang? Baba mah lebih sayang ke ayam baba. Emang kenapa? Ayam mah digendong-gendong, no nggak pernah digendong. Atuh gua nggak gendong lu bagaimana kumaha? Atuh sayang mah tuh gendong sekali-kali. Gua udah nggak sanggup gendongnya. Iya. Emang kenapa nggak sanggup? Nggak tahu, itu anak gua juga lagi kecil mah sering gua gendongin anak. Udah jangan nangis, emaknya udah mati jangan ditangisin. Mbak. Udah. Anak ini anak jodohnya di telapakan kaki ini anak. Oh begitu emang. Kemarin ada yang ngelamar nggak jadi. Ayo. Pak. Hah? Bapak. Tuh rada idiot. Waduh. Susunya kurang ya. Bapak kan udah kawin lagi, Pak ya? Bapak udah kawin lagi, lu diajak ke sono nggak mau? Enggak. Di sini dewek-dewek, mana rumah atap. Atuh Baba melulu yang kawin. Abis Anong juga pengen kawin, Baba. Emang lo udah pengen kawin? Atuh mau. Ini nah anak. Kebeneran nih. Udah puber keberapa ini anak? Kalau lo pubernya keberapa lo? Atuh kan nong baru 17, Mbak. Oh, jadi kepengen kawin? Udah punya pacar dong? Punya, Mbak. Oh, orang mana? Orang kota. Oh, kawin boleh. Tapi kenapa Mbak ini susah? Ya, Mbak. Lu cari pacar lu orang kaya. Yang kaya, Mbak. Yang punya nama. Iya, yang latar belakangnya lega. Iya, yang sarjana hukum gitu. Iya, betul. Latar belakangnya lega. Iya, latar belakangnya Dokter Andes, sarjana hukum. Latar belakangnya yang bisa dijual. Pelataran itu mah, waduh. Udah nang, jangan nangis. Lu udah dewasa, kudu pikirin orang tua. Iya, Mbak. Kalau orang tua pulang kemari, ayam orang tua urusin. Enggak mau ah. Yang dipacokin melulu. Oh, bagus nggak? Emang lu waktu ngumpanin ayam nggak pakai celana dalam? Oh. Kata dia mah masuk ke sini kurungan dia kali, Bang. Ya lu nya sembarangan lagi. Wah. Bang. Tapi Nong udah gede, terus Nong diajakin teman Nong, Mbak. Oh. Disuruh jadi biduan, Mbak. Nah, bener nih. Waktu malu ninggal, lu disuruh jadi biduan? Sama temen Nong juga diajakin. Sama temen lo? Iya, Pak. Wih, najis. Lah, bener itu. Disawer duitnya banyak. Waduh. Nggak demen gua. Anak jadi biduan, aki-aki udah mau mampus masih diambil duitnya. Biduan mah anggap aja perampok secara halus. Iya, biduan mah beli motor, yang nyawer jual motor. Lu kecap ya asem lu. Gua kalau kata gua iya saya iyanya lu renjana. Jangan-jangan tetangga gua demen biduan bebeknya 600 habis. Kenapa tuh? Asal mau nyawer jual 20. Asal mau nyawer jual 20 tinggal 20 ketahuan sama bininya berantem pagarnya pada jeblak. Jangan-jangan mendingan jadi dongdot. Nah, cocok nih. Emang biduan sama dongdot lain, Mbak? Lain, kalau biduan yang soek mulut atas. Oh. Yang ini, Pak. Ya. Kalau dongdot, Pak. Lu rasain aja ketemu orang Arab apalagi lu. Oh. Mata lu bisa kekambingan lu. Emang mata ada yang kekambingan kayak bagaimana? Itu yang hitamnya nggak ada. Oh, mati kali. Kata gua mati, barangkali gua tanya kenapa lu nong ngeunah. Orang mana itu? Nggak tahu, orang Wali Wiliang. Mbak. Ah? Terus Nong bagaimana bantuin babanya? Lu bantuin baba usaha kerja. Usaha. Iya. Kata saya mah mendingan pesantren dia. Oh. Sekolah agama. Oh, sekolah iya, perempuan, benar. Iya betul Nong. Lu nuntut ilmu. Iya, Pak. Biar bisa. Tuh, lu mau pesantren duduk apa mau pesantren Pekalong? Nong pengennya yang nggak pulang-pulang, Mbak. Yang nggak pulang-pulang? Heeh. Kalau zaman dulu itu namanya pesantren duduk. Pesantren duduk. Itu? Ya, dari rumah bawa bebek 2, laki 1, perempuan 1, sama beras 2 liter. Tuh, benar. Itu, Pak. Jadi kalau mau makan nungguin bebek nelor. Tuh. Kalau bebeknya nggak nelor? Udah aja nggak makan. Iya. Yaudah, Pak, buru-buru daftarin, Mbak. Di mana kira-kira pesantren yang bagus? Oh, banyak sekarang mah. Hmm? Pondok Jagung, oh, Ceng In, tuh, Gili Miring. Pesantren? Iya. Oh, nyala punya kelap-kelip. Nah, itu. Wah, itu jangan dong. Itu bukan pesantren. Tempat orang ngebedarin jarum jam tangan. Kalau jarumnya udah gak kuat jalan tuh. Bawa ke situ baru dah setrumnya antep dah. Mendingan Neng dagang aja Neng, dagang. Mendingan lu dagang. Suruh dagang ya? Iya. Iya, Mbak. Yang jangan yang berat-berat. Bener-bener. Dagang apa? Balon. Modalnya kecil. Iya, Pak. Untungnya gede. Gede. Oh, dagang apa, Nong? Nong pengen dagang kacang basah, Pak. Dagang yang lain nggak bisa loh. Udah itu paling enak, Pak. Benar. Emang ada dagang kacang basah ada? Kacang tuh ada tiga rupa. Kacang kering, kacang basah, kacang demek. Kacang demek tuh yang mahal mah. Oh, jadi lo mau kacang yang mana yang mau dagangin? Yang basah. Kacang basah? Iya. Waduh, jangan dijual sama orang dong. Baba yang bayarin. Baba keragot taruh kacang. Emang baba masih doyan. Ya. Tunggu sebulan satu mah masih ada aja. Renjah. Kalau lagi muda mah kayak orang metik ketimun. Pagi dipetik, sore dipetuk. Lu udah tua mah kayak kelapa sebulan satu. Udah mendingan kerja aja, Nong. Mendingan kerja. Di mana? Lu mau kerja di mana? Ada nggak? Ada di pabrik oli. Kalau emang mau kerja, ntar saya masukin. Ah, di mana masukinnya, Dok? Coba tanya. Di mana? Iya, kalau mau besok datang ke rumah, ntar saya masukin. Oh. Di rumah dimasukin. Iya. Kerja tuh. Iya. Jadi lu datang ke rumah dia dimasukin. Masukin kerja. Gua bikin 16 jahitan dah. Kapiran nggak ketulungan dah. Dokter juga gua habis-habisin dah. Masa iya anak gua begitu datang ke rumahnya dimasukin? Atau gua juga bisa, torek. Maksudnya dimasukin kerja. Oh, kali dimasukin. Iya, Baba. Ah, lu mendingan belajarin ilmu Baba. Ilmu yang kuda-kuda, Pak. Belajarin. Iya, Pak. Kebo-kebo. Ayo, berangkat sini. Ayo. Udah ajarin apa nih anak? Ajarin pukul. Perempuan dah ajarin pukul. Siapa tahu malam minggu dia ke Tanjung Pasir. Oh. Diganggu sama anak pang. Ay, anak apa? Pang. Aduh. Emang ada? Ada yang anting-antingnya ke pelek sepeda. Ay. Buset, kalau malam minggu itu ya motornya banyak ada 200 kali. Segala atap botol aqua disangkut-sangkutin. Gua ke jalan diterajang sama dia prepet aja. Waduh. Gua pakai sewan ternyata. Oh, yang kaget? Iya, yang kaget. Sawan bukan sewan. Iya. Lu liatin. Iya, Pak. Baba boleh dikata dikenal orang dong. Iya, Pak. Dari Sabang sampai Merauke. Anak abang? Digigit toke. Iya. Ilmu yang Bapak belajarin. Iya, Pak. Tiap malam dong, 40 hari 40 malam Bapak nggak makan nasi. Makan ya, Bapak. Kuduk. Atau gurih. Kuduk mah ada daun salamnya, torek. Oh, dimakan tuh ya? Enggak, dia makan daun salam orang PA namanya. Coba Bapak lihat. Iya, Pak. Wah. Nah, tuh modalnya udah ada tuh. Ah, tuh ngentinnya jangan dibawa. Rokia. Kan Bapak yang ngajarin. Membangunkan bulu roma. Asik. Lo kenapa ngentinnya dibawa? Lo Nong mengikutin Baba. Dasar kata emaknya tadinya bekas dongdot. Ngambil ke yang lain, ke jangan ke anak gua. Coba Bapak lihat. Iya, Pak. Ini anak udah pubernya keberapa kali ini. Yes. Diam. Jangan ketawa. Gua bukan pacar lo. Wih. Diperiksa. Anak udah ajarin orang tua cengengesan. Nggak boleh. Setan bener. Tangan pada keriting begini tangan. Malu si bedongnya pakai keraras lagi kecil. Bedong anak pakai bujur jadi tangan kagak pada bengkok begitu. Perut nggak jembluk. Perempuan kalau jembluk pakai apa aja nggak pantas no. Siapa yang jembluk? Tetangga gua no, udah kayak kurungan ayam. Belenang. Anak bandel nih anak nih, rada idiot ini anak. Makan susunya ini dicampur airnya kebanyakan. Bapak boleh megang tangan lu dong? Ya, ke situ. Boleh kali. Ayo. Atau bapak di mana? Jadi panjang di mana senangnya dong? Di luar nggak boleh megang, di dalam nggak boleh. Mati bapak bisa melotot. Dong. Bisa jali. Boleh kali. Enggak. Atuh boleh kali. Masa iya jagoan nangis rencana. Boleh ya Nong? Sedikit Pak. Boleh. 1, 2, iya. Aduh, bapak kenceng-kenceng. Ketek lu bau sambuk rendem. Sambuk kalau udah kerendam baunya idih Nong. Tarik. Kere mana kere? Nah, bagus tangan, tapi kaki kurang bagus. Tadi lebar, kok ini kurang lebar? Lebarin, Pak. Di situ ada barang berbahaya, Nong. Kalau-kalau nggak kesonggel sama Baba. Boleh ya, Nong? Benar nih? Iya, Pak. Satu, dua, ya. Ih, kenapa itu? Bau kabel kebakar. Ilok ada kabel bakar di situ. Mungkin ngadu nih, bekas kena. Tarik! Rokia, Ya, Pak. anak gua namanya si Rokia. Dengernya enak itu panggil Rokiahnya. Rokia. Baba mau pulang ya, Nong. Mana? Mau ke Serang, lo ikut ya. Sana, Pak. Di sana juga ada adek lu. Cuman badannya udah bongsor. Enggak, males. Lu mau di sini aja? Iya. Ya udah nggak apa-apa. Nong mau nungguin tukang paket. Emang lu pesen apa? Banyak, Pak. Ah, tukang paket gua, Mbak. Mana baru naruh kepala doang. Paket, paket. Kayak mendusin gua. Banget tuh teriaknya jangan kuat-kuat. Mbak, bagi duit, Mbak. Kemarin Bapak udah kasih lu, habis. Paket Nong hari ini dateng, Mbak. Anaknya makolotnya nih, boros. Oh, orang tua mah sayang tuh. Waduh. Gua, Benar dah. gua kalau nggak sayang sama anak, Dok. Waduh. Bapak! Mbak, 50.000. ini duit, Pak. Ya duit, itu kan gambar pejuang. Duit apaan ini, Mbak? 50.000. Ini laku enggak? Jajannya 2.000, 2.000, no. Jajan apa itu? Roti. Oh. Roti anget 2.000-an. Roti anget 2.000-an, Bang. Kesonoan liwatnya, Bang. Cucu saya baru merem doang. Masuk. Iya, Pak. Bye-bye di rumah. Awas jangan lancong gua sepeda, gua injak-injak sepedanya. Itu ayam Baba kemana? Ayam gua nih, gua kantongin, lu sih. Ayam bisa dikantongin. Anak matanya mah awas lagi ram jadah tuh anak. Ngambil kemana nih anak selamitan, nggak boleh bawa naruh duit. Gua takut anak gua ngayap. Iya. Gua kunci rumah gua. Benar. Keceper. Ai. Berangkat ke rumah istri yang muda. Nyeri hati ditambah hati, entahlah bang ku diubaran. Aduh ayah bapak tersarudi mani nyeri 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 tain. Nah, aya kene tah. Gimana pelepokannya nih? Aduh, terbang semua. Hey. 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 Enggak. Melotot gua. Ya dah. Tungguan nyemplung ke sono gua. Hey. Botak. Sial. Ayo terus. Nyampe ke Jawa Barat ini. Ngeunah euy. Dari tadi begini gua persen lu. Eleh. Nah. Mati gua. Sial. Oh iya Bang Usup dong. Baru ketemu lagi kemarin mah kagak ketemu dia. Kebanjiran kemarin mah. Karaketimu. Karak jadi karaketimu. Orang mana lu karaketimu? Ih. Orang baru ketemu karaketimu. Bang Usup. Iya bener. Simpatisan Sinar Terang. Di mana ada Sinar Terang pasti ada Bang Usup. Pengiler sih gua. Samperin dolah. Samperin. Bang, maaf ya. Ya. Bang Tarmin diharap naik ke panggung. Ya. Di mana saja berada. Bang Tarmin harap naik ke panggung. Ya. Di mana saja Bang Tarmin naik ke panggung. Buat Kopral Tarmin. Buat Kopral Tarmin yang agak setengah-setengah diharap naik ke panggung. Ya. Udah pasti dia masalah di kontak begitu juga nyambung. Lagi tanggung. Iya, lagi tanggung ngapain? Lagi tanggung. Kita samperin Bang Usup dulu lah. Bener, bener. Mendengar berita kabar yang bahagia. Tuh, Dok. Dari Bang Usup yang punya PKLB. Tuh, Dok, abang gua. Woi, kenang di patek-patek. Entah setan. Abang gua mau nyawe. Dut tak tung dudak. Dut tak tung dudak. Yang kencang. Oh, yang kencang ya. Dut tak tung dudang, dut tak tung dudang, dut tak tung. Peanggon aja itu. Pantas biduan kagak bisa jalan atau gua aja ngegang sih. Oh, kita ucapin doa ya. Iya. Dari abang kita. Tahu namanya siapa kali? Samin. Iya, Bang Bang Samir yang barusan nyawer gua. Bang Samin. Ah? Bang Tarmin. Kita ucapin banyak terima kasih. Iya. Mudah-mudahan abang rezekinya bertambah. Amin. Iya. Disehatkan badannya. Amin. Begitu juga Bang Usup. Amin. Tuh. Ntar dulu. CS gua banyak kok. Ceritanya ketelen dong. Dari bos. Belum. Merek apa ini rokok? Aduh, merek zaman sekarang. Keluaran yang terbaru. Depannya on, belakangnya all. Jadinya Bol. Sial nikmat rokok remjana. Ceritanya ketelen dong rokok. Aduh mati gua. Gara-gara rokok sebatang gua ke rumah sakit. Tuh dompok. Ribet amat ini rokok. Waduh, Dok. Banyak oleh-oleh doh hari ini mah. Aduh. Tuh bener, bakar beneran ini mah, enggak acting Siapa ini yang buang rokok di situ tuh? Senjata makan tuan ini mah. Rokok bool ini. Aduh panas. Gak bakal gua buka. Hanya dia dan aku yang tahu. Ya. 2.000. Tapi hanya dia dan aku yang tahu. Dah nitip dah. Ini nitip lupa. Waduh, benar. Nitip bang ya. Emang repot gitu? Repot bang. Waduh. Ini mereknya 2 kelinci. Ini suplo kacang garing. Waduh, benar. Sisain bang ya. Ah. Sisain. Aman di sini mah tenang aja. Si aman gak ikut, anaknya mencret. Nitip bang ya. Iya. Sisain saya sebungkus mah bang. Ah. Sisain. Sisain. Iya. Dia udah meninggal. Emang kenapa dok? Sain orang kali baru. Oh, sisain orang kali baru. Itu mah sisain. Sain tukang gambang. Wah sain. Kita ucapin banyak terima kasih doya. Iya. Mudah-mudahan barokah selalu. Di sini banyak saudara doya. Amin. Ada orang tua kita juga. Iya. Bapak Amben ada dok. Iya. Orang tua kita dok. Benar. Buset. Dari dulu dok orang tua gua itu dok. Oh gua aja di Tuh, sini. dok. Benar. Bininya Bang Kumis. Iya benar. Iya man teh cicing ente ieu mah. Tuh dok, dari Bunda Kumis dok, Iya. gua dikasih kue pancong. Kalau orang sini bilang mah kue apa dok yang kayak gini dok? Kue campong. Iya kue campong. Wah yang ada di pasar malam, yang sebungkusnya ini ceban. Kue apa dok namanya dok? Kue, iya. Ya, ini namanya kue iya. Lu ada kue namanya kue iya. Ih, si Dodo. Kue pancong, Dok. Iya. Kita ucapin terima kasih Bunda Kumis. Bener. Mudah-mudahan banyak rezekinya. Amin. Yo, begitu juga yang tadi si abang namanya nggak tahu. Ada juga do bos bonteng, ada do lagi nonton sama istrinya, Dok. Kita doakan ya, Do ya. Bos Biar bonteng. Bos bonteng. Timun bonteng, Bang. Atuh, iya itu bos Timun. Emang gua ngomongnya apa? Bonteng. Ya bonteng. Iya. Kalau bonteng? Bos bontek. Bos, bukan ini bos bonteng. Oh, bos bonteng. Iya, sama istrinya lagi nonton, bukan bos bontek, bukan. Iya, mengurangi darah tinggi itu. Mengurangi darah tinggi. Apabila Anda darah tinggi, makanlah bonteng, kepalanya botak. Darah turun, kepala botak. Kita ucapin banyak terima kasih, Doya. Iya. Nih, no, ini tipe kalian. Aman, aman. Ya, aman. Aman. Kayaknya nggak aman ini, Pak. Wah, ini mah empuk, nggak aman ya. Bang, ini, Bang. Wah, habis sama lu, Pak. Bang, bang, woi, bang. Woi, bang, bang, woi. Dan nggak ada tukang kerek kurang nete kali. Kopeng ngiler si tolol. Orang diajak ngomong ada apa kerek. Ye, Bang. Ah. Ada apa? Orang mau ngomong kalau mau nitip mah. Gua ngomong lu ngadep sono. Saya mau nitip nih, Bang. Ngomong orang dari tadi. Hanya. Nanya ngomong. Ah. Ye, galakan abang. Saya yang mau nitip sih. Mau. Nih, amanya nih. Nih, nanunu ah. Nih. Nih. Nih, ngomong jangan. Nih, ngomong jangan nih, nih, nu. Yang mana nu? Ada. Yang begitu masih hidup tolol. Baraka lu, Mak. Orang Rawajati tolol. Dekat rumahnya mati gue lewat sono. Gue lewat sono aja lah pulang lah. Kampung Melayu muter los. Iya. Waduh, kebanyakan ente hilang giginya tolol. Aduh, sampai keluar air mata sih gue tolol. Bang, ente bang ya. Mari mari nitip. Penitipan aman. Penitipan aman. Aman. Oh, tinggal 2 bungkus. Bang, nitip, Bang. Jangan, Bang. Kita ucapin banyak terima kasih, Do, ya. Iya. Sampai nangis sih gua, tolong. Banyak saudara gua, Do. Ya, ada saudara gua juga, Bang Fikri, Do, Bang Piki, yang dari sono, no. Yang dari apa namanya nih, yang di sini nih. Iya, iya. Ya, dari iya. Lu mah iya aja. Dari mana? Tuh dari yang ini nih, Selapadang ke sana yang ada kuburan apa namanya, Dok? Iya. Iya. Itu dari iya. Tuh Bos Bonteng. Joget lagi Bos Bonteng. Woi, kata gua tuh yang pakai. Ada yang ngeberi sebako habis dah. Ih, sial. Tuh do dari Bos Bonteng kita ucapin banyak terima kasih. Bener. Alhamdulillah, wa syukurillah, wa nikmatillah. Banyak melotot nggak bakal gua bagi bangsat. Apa itu tata titit melulu? Tuh do anaknya Bang Kui. Apa Bang? Ih, kopi kok. Bang nitip Bang. Awet Bang ini sampai pagi. Iya. Ada dia yang kesenyum, gue yang mereset hati gua. Bagian dia itu mah isep-isep aja dia. Jangan tolol ketelak melotot. Udah nggak ada giginya dikasih permen. Ah, enggak lah bungkusnya ini buat apa lah? Ya mendadak kita ucapin banyak terima kasih. Alhamdulillah permen tak apa gue bakal kantongin. Itu enggak buat gue juga, itu buat anak-anak gue. Magona ya. Kagak sebungkus-bungkus aja. Gua keluar aja pada nyaplek. Nih Dok. Iya. Kita ucapin juga banyak terima kasih. Iya. Buat Bapak Haji. Bapak Haji apa Dok yang ini yang pesta? Iya. Ya, ah? Iya, Bapak Haji Dewan Dalhan. Ah? Iya Dok. Hah? Bapak Haji. Iya. Dewan Dalhan. Di Delan. Bapak Haji Dalhan. Ah? Delan. Bagaimana lu Delan lagi? Dalhan. Ribet ya kita ucapin do ya banyak terima kasih buat Bapak Haji. Mudah-mudahan Bapak Haji rezekinya bertambah do ya. Amin. Disehatkan badannya. Amin. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Ya. Ya. Ya, aduh iya. Nih Dok. Ya. Sebetulnya mah gua lagi bingung Dok. Bingung kenapa? Bingungnya gua punya saudara Dok. Punya saudara gua yang namanya Bapak Kilap. Oh, Tahu iya. Bapak Kilap Dok? Bapak Kilap. Iya. Di mana tuh? Nih, dulu mah nih Dok. Iya. Gua ikut sama yang tua. Dulu nih, istrinya yang tua di sono mati, gua pindah sekarang ke sini nih. Istri Bapak Kilap. Istrinya Bapak Kilap. Iya. Sekarang tinggal istrinya yang muda. Istri Bapak Kilap. Istri Bapak Kilap. Iya. Anaknya dua, Dok. Bapak Kilap. Bapak Kilap nih. Iya. Dulu mah, Dok. Bapak Kilap. Bapak Kilap nih. Siapa yang gak kenal dia, Dok? Bapak Kilap. Bapak Kilap. Jangankan orangnya, Dok. Bapak Kilap. Ini Bapak Kilap nih. Bajunya aja disangkotin orang takut. Bapak Kilap. Iya, Bapak Kilap. Kalau gue pikir-pikir. Bapak Kilap. Nih, Bapak botak nih. Bapak Kilap botak. Nih, yang botak mah pala lu. Nih, gue sampai lemes dari buset sampai keras sih. Tuh gua, Dok. Walaupun begitu dia sayang sama gua, Dok. Walu. Iya, walu. Walu. Walu dari mana? Wah gua. Iya walu. Iya wah gua. Iya walu. Woi kukuk adanya anak anjing kukuk kukuk. Walu walu. Iya walu. Kayak orang sakit kaki walu walu. Rokok sekarang nih Mado. Tuh Bang Kumis. Makasih Bang Kumis. Goceng semua. Iya lo kagak kebayar ya yayasan. Geretan. Alhamdulillah do ya. Nih ngomong-ngomong juga do. Iya. Orang sini mau udah pada kenal sama gua do. Itu rokok geretan nih. Apanya ini? Rokok. Iya rokok. Iya sini geretan nih, ada geretan. Maksudnya apa dok? Iya, lu mau ngerokok ada geretan nih. Iya. Ih, susah amat lu. Begini tuh, nih begini ngerokok mah. Masa ngerokok aja nggak tahu. Panjang makanya 1000. Ngomong aja buat gua. Jangan rokok nih udah minta nganterin gua. Gua cakar mati lu. Suka nyakar apa? Iya monyet. Udah minta nyusahin lagi. Gua mau kesini aja lah rokok buat gua. Di sini belajar ngerokok mah tuh lu yang nyat, gua yang nggak belajar. Ini gua bingung sama lu. Bingung kenapa? Lu orang-orang juga pada nanya. Iya kenapa? Siapa sih tuh namanya? Nama gua. Lu dari dalam keluar joget-joget ngenalin Iya. nama enggak? Tuh dikasih lagi. Waduh. Hei, belajar ngerokok mah begini nih. Enggak sih, enggak udah ngerokok. Iya. Abang mau ngerokok enggak? Mau. Ngomong gua gamparin. Ada yang semangka. Duh. Enggak, sekarang enggak tipu. Emang Mati lu gua. siapa sih? Deh, akrab sama abang. Kata gua mah temen gua nggak ada yang semangka. Itu yang begitu masih doyan neter. Nggak ada. Si Iqbal siapa apa juga belajarannya. Baru kemarin aja baru pulang dan kemarin mau dicariin dia. Tahu anak kambing sih sampai bunting. Dok, nih ngomong-ngomong juga gua punya temen dok. Enggak, lu namanya siapa sih? Deh orang sini udah pada kenal semua. Tuh Bapak Haji Dalhan aja kenal sama gua. Iya siapa nama? Nama gua? Iya. Bule. Apa bule? Giginya. Cirewel si botak. Lah, lu gesek begitu bagaimana disebut bule? Geseng juga gua mah kalau malam. Coba kalau siang lu lihat. Kelihatan? Nggak bakalan. Lagian rewel. Untung aja dok. Iya. Namanya gua kerja sama gua. Ini lu nama lu siapa nyet? Nje. Bagaimana lu botak? Gua nggak kedengeran. Nama gua. Iya. Bule. Oh, bule nyet. Iya, di bule nyet. Atuh jangan disatuin. Nama gua bule nggak pakai nyet. Oh, Bule, botak. Bule. Iya. Begitu dok. Oh. Makanya gua kerja nih. Iya. Nih monyet lagi gua cakar lu. Gua kerja nggak sendiri. Oh. Berdua sama teman gua. Iya. Orang India. Waduh. Turunan Bombay. Waduh. Dia kesini walaupun ada pesawat gak mau naik pesawat. Habis naik kereta? Naik kereta juga nggak mau. Oh, naik bus. Naik bus juga nggak mau. Naik kapal air? Nggak mau. Habis naik apa? Naik pangki gua tarik derek nyampe sini. Atau naik kapal mana duit? Gua panggil dah lah. Panggil dah. Panggil nih gangsing. Panggil. Iya panggil. Ntar gua panggil. Nel, tuh ibu. Ini. Oh. Joget dulu, joget sekarang mah pegel. Itu namanya menel. Bukan, oh. Ibu. Kata dia mau gua kuntilanak kali. Pakem berarti. Nel, Menel, hey, nih kesini nih. Acele, aca mata lu soek. Buruan. Ajari. Orang India turunan Bombay. Metu kapeti kali. Panitia Pegai pensemi haye Ajarin itu kapiti kali Panitia Pegai pensemi hare Ajarin Wiridisi. Oh boy. Bang Usul. Are. Hey, Bang Usul. Sinsam ki janemi janim ki kihi Dulu kaitun ajene mere. Sinsam ki janemi janim ki kihi Dulu kaitun ajene mere Kerepat hume ajene mere. Papa hajatnya jauh di sana. Ajari mitung kapiti kali sebang kia kia. Ada abang tuh. Masih, Bang. Semi hare ajari wiridisi. Layang sampai pagi. Makasih. Susam ki janemi janem ki kihi Dulu gaitun ajene mere Susam ki janemi janem ki kihi Dulu gaitun ajene mere Kerepat hume ajene mere. Ada Bapak RT Nasarudin. Oh, yang mana? Ada di belakang. Yang tadi yang ngasih duit tuh. Iya, itu tadi Bapak RT Nasarudin yang ngasih duit. Iya, kita ucapin banyak terima kasih Bapak RT Nasarudin. Ya, sing semoga-moga RT Nasarudin itu dikasih kesehatan, Amin. kasih panjang umur, Amin. kasih rezeki yang barokah. Tadi Amin. ngasih sama Bang Usuf juga supaya sehat. Ya, amin. Kasih rezeki yang barokah. Amin ya robbal alamin. Tadi ada itu juga biar cepat dapat jodoh. Amin. Siapa itu? Itu ada cucu gua. Cucu dari mana lu? Orang jauh ngaku cucu di sini. Itu ya kata kakeknya mah cucu gua. Oh iya, tuh kata kakeknya. Tuh lu bukan kakeknya si cucu gua. Sia, ucapin banyak terima kasih. Iya. Belum ngasih, cepet ngasih biar saya doain. Iya, Bu, yang belum ngasih ya, Pak. Atuh 2000 2000 nggak apa, Bu. Takut dia besok nggak ada. Iya. Iya. Iya besok memang gua pulang. Tuh, kita ucapin banyak terima kasih. Ada apa dirimu Walaupun yang nggak panggil-panggil ngasih juga kita doakan supaya panjang Iya, umur, supaya sehat. sehat selalu. Sekarang yang penggemar ngasih, sinar ntar terang. Iya, ntar besok mau dia ketemu lagi bisa ngasih. Ah, gitu. tuh iya. Ini ngomong-ngomong lu dari mana? Gua dari lapangan kapal. Di sana? Iya. Ngapain lu? Lihat kapal lagi teribang. Dari Tiribang. Orang mana itu lu ngomong itu ngelihat kapal dari Tiribang begitu? Itu dia pada ke atas tadi. Terbang. Iya. Ngomong terbang aja nggak bisa. Kalau gua makan biasa di kebun nggak lihat yang terbang, paling burung yang terbang. Ini mah kapal gede-gede, tambah terbang. Waktu kan Di dalamnya mana orangnya? nggak ada orangnya. Banyak orangnya terus bisa terbang ke atas, saya mikirin aja dari tadi. Iya dasar orang gila kapal terbang dipikirin. Pantesan nggak nyampe-nyampe ke Lenong. Tuh asal kapal terbang dia liatin, wah dasar geblak gini Atuh mah. lu bilangin katanya main di sono di rawa burung, gua mau ke sono nyari burung. Ke sono ke rawa burung gua mah barang katanya bukan Lenong mah bukan di rawa burung, katanya di Renget. Terus lu pindah ke Renged. Ya terus ke sini gua belok lagi, udah jalan pinggir bandera gua. Pinggir bendera, bukan. Ah, Aduh pinggir bandara dia pinggir bandera. Waduh bentong. Gua mah kalau ngomong sama lu gegep aja boleh heran. Ya emang muka gua obeng. Atuh boleh jangan marah sampai melotot-melotot salah sedikit mah nggak jadi musola aja. Tuh ngapain ke musola atau mending ke masjid deketan? Musola tak apa? Atuh lu mau ngapain ke musola? Maksud gua Nggak jadi masalah. nggak jadi masalah begitu. Gua setrum mati nih bencong nih. Potongan apa yang kayak begini? Kalau ngomong bencong-bencong aja nih gua habis dari dokter meriksa gara-gara lu gua 7 tahun nggak main-main. Wah berabe do. Dia nggak main nanya, nyalain gua. Atau bagaimana mau main punya dia sama punya gua dan punya dia sih? Gua tadi ke rumah sakit meriksa ke dokter gua. Waduh ke dokter nggak ada mobil pacol katanya. Ngapain ke dokter-dokter? Diperiksa gua di sono sama dokter. Dicolok nggak pakai kabel? Enggak. Kali dicolok atau badan kabel lu sih sama dia. Kabel apaan? Tahu kabel konslet lah, bingung gua. Kabel gua mah udah pajijet. Waduh pajijet. Iya. Potongan apa kayak begini lu kalau di pinggir bandara nggak pulang begini ditembak orang lu. Masa? Atau iya disangka burung goak. Ay, Potongan kayak begini. orang cantik begini. Apaan? Orang cantik begini. Oh, mundur kena maju kena gua mah. Cantik begini. Iya. Atau iya cantiknya segini-gininya nggak nambah lagi. Bagaimana lu? Potongan mau jadi potongan apa kayak lu ini begini? Gua le, tadinya gua bingung. Iya. Lagi mikirin jadi agak stres gua nih. Punya sawah sekotak gua jual. Terus? Kita dagang, kita ngewarung tuh kecil-kecilan. Ah. Salah ngemalian mulu habis dah modal gua. Atau orang nggak sekolah jualan. Terus gua ganti lagi jualan pulsa. Salah ngirim terus habis dah modal gua. Orang bego dagang. Tolol lu mah. Iya. Udah mendingan lu nggak usah dagang. Makanya gua kerja di sini lah. Iya, makanya lu gua ajak kerja di sini harus bersyukur. Iya. Buset potongan lu. Bagusnya wakilat mah baik orangnya. Wah tuh kalau nggak bayar mah nggak nyampe sini. Iya. Tuh tadi barusan lagu apa lu? Lagu India lagi. Yang judulnya? Ajar ya. Oh kalau di India Anjare. Anjare, Kalau di iya. Indonesia lagunya apa? Kalau Indonesia Lydia gitu. Oh Lydia. Yang kayak gimana lagunya? Yang Muksin. Oh Bapak Haji Muksin Alatas. Iya. Yang kayak gimana lagunya? Yang lebih Lydia kasih. Ngajak ribut lu. Kenapa? Iya jangan pakai Lydia sakit lah. Atuh lu nanyain si Lah tuh Lydia gua jangan dikusurukin. Saking gembiranya Tuh lu gembira gua pingsan. Gua kan belajar di kutub bule. Waduh di kutub nih di Amerika nih. Yang ada di HP. YouTube becong. YouTube. Gua kalau ngomong sama lu salah sama lu heran. Atau gimana kagak salah orang YouTube kutub. Atau itu juga ada tubnya ini. Lah tuh beda lah. YouTube sama kutub mah. Kalau ke kutub sono lu baku jadi es lu. Lu kalau gua nggak gaceng lu. Lu nggak ada bagaimana nggak gaceng? Ngomong. Iya, kalau gua nggak datang mah lu mikirin aja. Kalau datang dimarahin. Macem-macem doh segala ngomong mah segala nggak gaceng. Yang begini mah bukan gaceng, ngomongnya bencong. Hido cucunya 6. Emangnya beranak siapa? Itu bini lu. Gua mah kagak beranak. Atuh iya tiap pagi lu. Apa-apaan? Halus juga di sini, waduh di rumahnya mah keras doh. Kenapa? Oh, gitulah. Jangan dibahas, gue juga bingung lah. Lu yang ngebahas yang begituan. Yeah. Jadi itu lagu India. Iya. Emang lu jadi mau jadi apa kayak begini? Iya, tadinya mau gue mau calon jadi artis dangdut demit boleh. Itu mana jadi setan sekalian. Itu yang sekarang yang lagi viral. Atau lagi viral juga nggak ada dangdut demit. Itu salah lagi aja. Apa lagi gua? Akademi. Iya yang ada di Indosiar itu boleh. Nggak ada, adanya Indo Boboko. Gua ngomong apa sama lu, Le? Indosiar, bencong Indosiar. Ih, oh, bencong. Iya itu Indosiar. Gua matiin lu bencong. Ya dah, gara-gara lu gua jadi sewot. Iya Indosiar. Bisa lagu apa emang lu? Atuh belajar gua. Belajar lagu apa? Gua mah pengalaman gua kan Jawa Barat, Jawa Timur. Udah Lois, udah banyak itu mah. Udah, iya. Yang lain. Yang lain? Ya. Zaman sekarang? Zaman sekarang. Oh, yang lagu yang sekarang lagi ngetren di Tape. Bukan di Tape, di Uli. Iya. Yang lagu itu, Le. Lagu yang beli bodreksin. Yang begitu. Oh, beli bodreksin. Belinya ke Tanah Abang. Iya. Ada bencong isin. Iya. Bukan begitu, Le. Atuh gua nggak tahu. Lu datang-datang beli bodreksin aja puyeng enggak gua. Beli bodreksin, Le, belinya 3 selop gitu. Terus? Ya. Saya jadi pusing, si bule matanya kelop. Beli bodreksin, belinya ke Tanah Abang. Hidup jadi miskin gara-gara bencong edan. Banyak gara-gara banyak utang gitu. Ya. Bule, Apa begini-begini? bule. Beli bodreksin, belinya ke Jakarta. Oh, ada ibu gua. Oh. Joget. Ada juga. Joget. Ajari mitu kapeti kali sepang ya kia apa gai pensemi are ajari mitu kapeti kali Goyang, Ma. ya Asik. kia apa gai pensemi are ajari Udah cepat ya, banyak ada juragan. Ha, makasih ya, Mak. Ucapin dari ibu. Ih, ada lagi aja. Beli bodreksin. Jangan bodreksin. Tahu bulat digoreng dadakan anget-anget cuma 500-an. Tahu bulat digoreng dadakan anget-anget cuma 500-an. Cici cici love ada aci di colok. Cici cireng ada aci digoreng. Cici cici love ada aci dicolok. Cici cireng ada aci digoreng. Mobil butut keluaran baheula. Anget, anget. Terima kasih. Tutulututut. Mobil maju mundur. Mogok di jalan. Radiator ngebul. Kenekna turun. Nyiuk cai disolokan. Mobil nanginum. Siga kebo di pandian. Asik. Mobil butut keluaran baheula. Anget, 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 anget terus, anget terus, anget terus, anget terus. Angset terus, angset terus. Udah offset juga terus aja diangsak. Olah tukang geset atau makin pelan dia makin kita nguk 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 nguk. Kayak mobil mogok gua. Ih, udah priwit juga udah. Yang ketawasan gua cekek lu. Nggak ada gue yang ngap-ngapan lu ketawa. Waduh, enak bener ngantit gua sampai candak begitu ya. Tuh si bencong tuh. Gua mau nggak apa-apa, Ji. Ngapain nyalain orang? Mamang yang ngantit saya tadi sampai candak. Dia tulunya di situ. Gua mana tahu ada lu. Ada siapa? Emang pada buta matanya? Hei, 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 hei. Hei, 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 Apa het, het, het? Jangan bawa-bawa yang buta. Anteng ngomong buta. Hei, hei. Saya dari tadi bulak-balik. Bukannya dihormatin. Cici bang deh hormat, pengen ngormatin aja ngomel. Lu. Hormat. Belum agustusan. Dasar pembantu tolol. Ay, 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 pembantu. Hei, pembantu mah nggak tolol nggak apa-apa. Yang tolol mah nok kuda tolol. Gede-gede nggak pakai celana. Pintar, pintar. Kalau nggak mau dibilang tolol, dibilang bego gitu. Yang bego mah nggak punya otak, gayung. Terus? Gayung mah dia mah suruh nyilu sama air panas juga mau aja. Kalau saya mah nehi Muhammad likihe. Terus? Begitu terus. guys. Kalau orang ngomong dibolak-balikin. Kalau nggak dibalikin mah tutung sebelah. Mamang, ajarin pacarnya tuh. Orang belum jadi diajak-ajak. Riga. Jangan begitu Riga. Ay, Kasihan nangis. dia Riga. Kenapa disebutin kayak nangis dia? Siapa yang nangis? Itu tadi. Geli ngeliatnya. Riga. Sejak kapan kau cerewet begini Riga? Roma peot amat deh. Peot juga sehat ya mah, Ge. Sehat walafiat. Cari kesempatan, hah? Ngentit anak majikan kapan lagi gitu? Hah? Kapan gue untungnya Riga? Le, Kalau di dalam begitu gue bisa didupakin Riga. Le, Eh, emang lu ngentit anak majikan? dikit. Ajak gue, Le. Dikit-dikit. Orang 15 kali ngentit dibilang dikit. Tuh, sampai candak, Ge. Nah, tukang keset kan. Lu yang ngentit, gua yang senep, tolol. Lu gue yang ngentit dia yang senep. Bisa-bisa gua yang bunting. Mana ada bencong bunting kemarin, bunting di sini bebisul lo gede. Kata gua mau bunting. Itu mah bengkak, tolol. Kata gua bunting. Bagus ya, bagus. Atuh dicari juga yang bagus, yang jelek mah buat apa? Kemarin aja si bule, dia Jumat dia, carinya yang bagus-bagus. Keluar bawa sendal 3 pasang yang Maling itu mah. Ay, katanya suruh yang Tuh bagus. lagi bencong keblang. Eh. Kerjanya yang benar. Tuh. Emang di sini nggak digaji, hah? Nggak digaji? Digaji lah. Makanya, kalau Neng. katakan gaji buta, Si bule biar gini-gini rajin dia mau orangnya. Tuh, Rajin. rajin. Rajin kambing aja sampai punya anak 3 sama dia. Tuh, tuh. Oi, oi, dah, ini apa urusannya rajin sama anak kambing? Ngaku aja, Le, ngaku. Apanya lu? Lu, kalau gua mah nggak bunting-bunting, kambing mah pada bunting pada Rajin. aku dipanggil. Rika, kau disawer, Rika. Rika. Ya, bagi dua, Rika. Iya, enggak, gua perkosa beneran, Rika lu. Iya. Mau aja dia mah. Panon halus, irung halus, bibir halus. Diharap ditempo digigir main halus. Mana Yang cantik. bisa. Iya. Kelakuan si setan. Yang cantik. Mang bantuin goyang, Mang. Nyanyi, woi, woi. Hoba. Alena cantik, terima kasih sayang. Yuk. Udah. Kalau udah ngedengar musik pantatnya loncer banget sih. Daripada lu, gua lu yang disawer, gua yang nyanyi. Panona halus, irung halus, bibir halus. Ditempo, digigir, diarepani mulus. Ngan hanjakal susu. Bencong gila. Jangan ke susu mulu. Nih. Mang, ngebahas tadi anak kambing. Kenapa? Nah, Kenapa anak kambing mukanya mirip Mamang? Diapain? Bukan salah Mamang. Lah. Salah kambing. Kenapa? Gua lagi kencing dari belakang mundur. Harenet. Barota. Oh, pantesan kambing kupingnya caplang semua ya. Riga. Ngomong apa kau Riga? Jangan begitu Riga. Kurang apa ke rumah padamu Riga? Dari jauh aku Riga. Pe panggung bocor aku sampai Riga. Di mana kata-katamu Riga? Bangsat kau Riga. Ay, Sial kau Riga. Bencong remjada. ay. Kenapa ke gua? Lu gara-garanya. Lu kenapa kaca spion dipakai-pakai? Mana kaca spion? Itu. Kaca spion mirip kuping gua cekek mati lu. Hei, nggak ada karom nyal-nyalin orang. Emosi Riga. Emosi, emosi. Kurang apa? Istighfar. Istighfar nggak ikut anaknya mencret. Iya, yang astagfirullahalazim. Kalah aja malah aja. Iya istighfar. Astagfirullahaladzim bencong gila. Gua mah saking medoknya. Itu medok juga nggak begitu deh, gua setrum mati lu. Medak, medok. Kerja yang benar. Ya, nih, belum disapuin, kerimik saya belum dipel. Mana kerimik? Ini. Pendusta kau. Pembohong. Pengkhianat. Mata lu men. Min. Mata memin, yang men mah mulut. Hah? Mulut apa yang men? Hah? Ntar dulu. Kenapa, Le? Atau kenapa lu men di men? Gugup kan gegep kan? Pantat lu men. Pacar. Mulut. Ilok pantat men. Tuh ketodong pagar itu makanya lu. Tolol lah. Mana ada pantat men? Ada. Ngomongnya. Ada pantat men. Ada pantat men. Cret. Cerit. Iya. But. Ntar kalau saya kepleset gimana? Hah? Nih sejak lu belum ada, gua kerja di sini nih belum pernah gua pel. Kalau gua nih pel keramik tangan gua pada bantar. Mengkilap kakao udah pada ngejeblos begini. Sombong. Sombong. Mahal ini mahal. Sombongnya bukan main. Sombongnya Belum tahu dia si bule. Belum tahu dia. Bintang film, artis layar lebar. Oh. Yeah. Menel, artis apa? Artis. Artis apa? Artis layar lebar. Iya coba artis apa dok? Bintang film layar lebar di bioskop tuh. Film si buta dari gua hantu. Oh, dari si Apen bangun kali dia. Oh. Nggak ada Apen bangun si buta dari gua hantu tolol. Si buta dari gua hantu. Si buta dari gua hantu. Iya. Gua jadi apa dok? Itu yang di pundak. Si monyet botak. Udah jangan ngomong lah. Kadang angkat ngebanting. Lu yang diangkat-angkat bagus. Hei, buta dari gua hantu. Terus mau dibilang apa? Hah? Nggak mau dibilang monyet gitu? Atuh enggak lah. Wajah sayang. Ada mama. Ayo, kalau berani lawan tuh. Ibu saya udah gede begitu tuh. Ayo, lawan. Berani nggak? Wong di tuh, Wok. Lek wong di kayak wong Jawa itu. Ini dari mana kau ini? Karom. Sampai bulat begini kau ini. Kau diam Rika. Karom, kenapa aku ditinggal Karom, Beng? Cinta segitiga ini Rika. Ono bencong doang ntar besok gua matiin. Dari mana nih? Sampai bulat begini ani. Pantesan ani orang bingung ani. Mau pergi nggak pergi ani dari tadi belakang melulu ani tuh orang. Bini gua pengen ngomel ani. Kata gua mau ngapain ini orang ani. Cuman mau ngasih duit doang nggak jadi-jadi ani. Keturun kencing ani. Pendusta kau ani. Karom, jangan curhat di sini Karom. Aku tidak curhat Rika. Berbilang sama si ani kau diem bencong gua kecekek lu. Gua mau cari cucrat. Cucrat. Nggak ikhlas gua marok Karom begini. Ikhlasin aja udah. Nggak, kayak tulang semua itu badannya. Biar tulang, yang penting ngentitnya gencer. Ih, bencong potongannya mohak. Woi, gua kirain gua dikasih apa gitu, rambut gua nggak ada. Le, lu ngapain sisi An diajak kemari? Sisian mana? Itu sisi An kemari. Bule. Saya Bu. Masya Allah. Besok-besok Bu, saya bilangin kalau nerap pelet yang bener. Saya bingung Bu, sampai bini saya ngomel sama saya. Cuma masalah naro ya Le. Pelet apa Le? Besok banyak yang ikut campur lah. Enak gua ngeliat lu besok nggak mau makan ya. Iya kalau giliran ada yang baru aja begitu. Apanya? Yang baru. Bingung. Aduh gua pulang. Aduh bahaya. Ngamuk tuh kalau pulang. Atau kenapa nggak ketok pintu lagi? Aduh bawa oleh-oleh gua. Iya ntar dulu makanya jam. Biasanya kalau nyampe dia ngobel dulu. Jangan ditanya dulu, jangan. Lihat Mang, lihat Mang. Saya Wak. Oh iya. Mau di persen gua. Pasti ngadu ayamnya menang. Nanya mah ke tenaga dalam, untung gua nggak sawan. Ngomong. Nanya apa Le? Tahu, gua balik lagi. Gua nggak cukup sekali kayaknya. Satu lubang nggak tembus ini. Cepet. Bilangin gua pulang. Ya. Oh. Sawan-sawan mah gua mah. Nggak kalah gertak sih gua mah. Tua gua jagoan, gua juga sama. Campur racun. Kekelepekan. Ya, kita mah ikut gos ini campur racun. Mama. Mama. Waduh, mama. Mama. Kata mama sampai medok. Papa pulang, mama. Waduh amat, mama. Mama. Iya, Papa. Papa pulang, mama. Iya, udah kedengeran, Papa. Papa kenapa nggak mampir di sono Papa? Anakku mana mama? Ada Papa, ada. Ini anak kita. Oh, mari mari. Putriku si Ande Ande Lumu. Waduh. Tapi nggak benar pakai baju sobek dia pakai-pakai. Ya, kurang beres juga. Iya. Belum selesai itu dia. Anakku, Iya Papa. aku sayang padamu. Tapi aku tidak cinta padamu. Udah sekolah anak kita. Oh, aku sayang padamu. Tapi aku tidak cinta padamu. Aku belikan makanan. Makanan apa itu, Pak? Ini player chicken. Apaan, Pak? Player chicken. Apa? Peler bencong. Aku sayang pada anakku. Mama. Ada berita apa di rumah selama papa tidak ada? Mana Pak oleh-olehnya, Pak? Ini nak. Iya. Iya, Pak. Apa ini, Pak? Anak gua sehat di rumah. Sehat cuman agak kurang panas. Itu. Player chicken. Iya. Panas player chicken. Iya. Baru makan, Bang. Jadi nggak ada apa-apa. Nggak ada apa-apa, Pak. Lu kalau ada tamu lu wewe ah. Apaan, Wak? Ngewe ah. Hai, tadi saya udah ngewe ah. Tapi nggak nyambung. Salah nomor ngewe ah. Kurang satu. Biasanya dia ngobel kan. Aku kan jauh di mana. Waktu nggak di mana juga kalau di Kalau ada apa-apa ngewe. itu juga saya ngewe ah. Iya. Iya. Nggak pakai urat nggak kencang tolol. Oh, anakku. Udah jangan dibahas itu ngewe ah. Ribet saya. Ada dikasih pelajaran apa sama si bule? Pelajaran tadi bukan pelajaran, Nong. Tadi dientit, Baba begitu, Pak. PR cuma PR. Berapa kali, Nong? 5 kali, Pak. Coba baba andein. Iya lu. Semua pengen nyobain, nggak ada untung gua duluan. Kalau nggak kebagian gua. Jadi uang. Iya. Mama, memang pembantu kita ini yang rada kurang ngejajar. Kenapa nggak disuruh baris, Wak? Oh, ini siapa ini? Oh, bini lo. Iya. Teman, Wak, teman. Oh, si Menel. Kampung saya bawa. Kalau belum mateng jangan diangkat. Ayo. Disangkanya gua apa? Dulu matang sepotong doang sih, ke bawahnya mah mentah. Nel, Ya. lu dibawa masih boleh kemarin. Iya, tetangga kan gitu. Lu kenapa nggak belang-belang? Tadinya saya mau beli cat, mau dibelangin. Kenapa dia keluarnya bencong? Oh. Orang nggak bilang. Sekolah ya, Nong? Sekolah. Jangan kayak si bule orang melarat bantat. Ini ke gua lagi aja bantat di bawah. Si bule apa bisa mocel ikan juga di rumah kita? Ya, gua mah makanin tulang di rumah gua mah. Di rumah kita mah makan sayur juga butek. Di rumah dia mah bening. Ya gua mah ikan duyung-duyung ini. Lu kira? Iya, Wak. Anak gua dibelajarin apa? Belajarin tadi, belajarin itu nyanyi. Mama. Waduh, mama. Mama. Bini gua kayak Ibu Kartini. Malum orang Jawa kan Jawa Timur. Kulihat ibu. Iya, cuman sayang kenalannya kembar. Tapi kaosnya saya. Udah jangan dibahas, Bapak. Iya. Waduh. Udah lah, Lek. Masalah soal yang kecil lu jangan pelingkirin. Saya nggak pelingkirin, cuman melengker doang. Gua bilang sama lu. Iya, Wak. Kalau lu gua lagi pulang ke sana, Iya. lu jangan sampai terima tamu yang bukan-bukan. Siap, Wak. Gua masuk dulu ya. Silakan, Wak. Mama. Iya, Papa. Masak matengin apa, Mama? Ada sayur asem sama ikan kembung. Tuh, aduh. Ada sayur asem. Ayat sayur asem. Siapa yang masak? Saya tadi kan yang masak. Biasa. Wah, Jember dah gua sama lu. Enggak, kan katanya kedoyanan jengkol. Jember dah gua mah segala ngulek cabai batangnya nggak dibuang. Jangan, Bang. Jangan dimakan. Gua pernah ketelak batang cabai gara-gara dia. Ngulek buang dulu batang cabainya. Wih. Iya. Enak kan dia. Mama, Mari kita istirahat, Mama. Nggak tahan mamanya dong. Anakku. Mari kita istirahat. Iya, Papa. Wah, gembira bener ini. Kayak Ibu Kartini gini. Kulihat Ibu Pertiwi. Ayo kita ke dalam, jangan dibilangin. Lu kenapa nang diem aja? Nang diem aja kenapa? Orang mah di situ bari ngegayem. Sangkanya sapi. Kali. Mama, ayo masuk Mama. Kulihat Ibu Pertiwi. Nel, tuh, gua kan udah pulang. Iya. Sekarang lu beres di belakang. Iya, Nong. Masalah ada tamu terusan gua. Iya. Beres. Bilangin, masaknya yang benar. Ya, gua lagi nyorak. Masuk! Masuk! Kulihat Ibu Pertiwi. Tuh, makanya dok, kata gua juga jangan sembarangan terima tamu. Takutnya dok, ya orang nggak bener kayak begitu. Kalau dia nak balik lagi, nyasar kayaknya nih orang. Kasihan juga gua. Permisi, Mang. Iya, ada apa Pak? Saya numpang ditanya. Ih, siapa yang mau nanya babang Musa lu? Kita mesti numpang nanya, tunggu siapa yang nanya? Maksud saya numpang tanya. Oh, silakan. Apakah betul ini rumahnya Bapak Kilap? Oh, kalau nggak salah benar ini, Dek. Ada siapa, Dek? Namanya? Saya Jaka. Oh, Jaka. Jaka apa? Saya Jaka doang. Oh, namanya Jaka doang. Ini begini Jaka doang. Bukan, nggak pakai doang. Nggak pakai doang. Maksudnya Jaka aja. Oh, ini jadi begini Jaka aja. Nggak pakai buntut, Mang. Oh, Jaka aja nggak pakai buntut. Atuh bah buntut mah monyet. Lagi. Maksud. Nggak ada yang dikerek ketawa mulu. Deh Jaka. Iya, Mang. Kebetulan emang ini rumahnya Bapak Kilap. Oh, ngomong-ngomong ada keperluan apa deh Jaka? Saya ada keperluan. Iya. Kebetulan saya punya orang tua sudah meninggal. Alhamdulillah. Iya, jadi sebelum meninggal orang tua saya kasih tahu katanya dia punya saudara. Punya saudara? Iya. Siapa namanya? Ibu saya Rogaya. Oh, Rogaya. Terus? Tapi udah meninggal ibu saya, Mang. Terus? Sebelum meninggal dia pernah berpesan katanya. Oh, pesan nasi goreng. Apa nasi uduk? Bukan, itu mah kuncir itu. Oh iya bener, lupa saya. Jadi berpesan. Jangan takut, udah jinak. Nggak pernah makan orang. Iki, Beki, Iki. Ya, ini yang namanya bencong gila nih. Itu siapa, Mang? Pembantu. Oh. Sama kayak saya. Iya. Jadi mau ketemu uwa saya. Saya pengen ketemu. Oh, namanya Uwa? Iya, saya di sini udah lama kerja, jadi saya dianggapnya sama dia udah saudara aja begitu, bukan pembantu lagi. Jadi Uwanya gitu. Iya, Uwa saya. Iya. Nih, dia dari Belek. Maksud gua dari mana gitu? Tahu gua juga nggak tahu. Jadi mau ketemu. Iya. Uwa, Tanya dulu dari mana, kan tadi udah berbilang dia. Udah, ini masalah ini mah Uwa yang ngurus. Lu bilang sana ada tamu gitu. Hah? Ada tamu, ngakunya saudaranya Bapak. Iya. Lama. Saya nyampe-nyampe menjerudu aja. Ada siapa, Mas? Ada tamu. Tamu dari mana? Duduk lagi. Teteh. Siapa ini Teteh? Lama lah, janganlah. Rusak tar. Tar dulu nggak jelas ini urusannya. Jadi mau ketemu. Saya mau ketemu. Bapak ada, Bu. Terus, Pak. Ada tamu, Pak. Urung. Mau. Ada tamu, Pak. Mana orangnya? Mana? Ada. Ada orang. Orang. Bukan monyet. Oh, belum. Mana orangnya? Permisi, Pak. Oh, sabar aja. Kasih. Enggak, saya nggak minta-minta. Lu kenapa orang buat nyari sumbangan dibilangin gua, Greo? Lah masuk lagi aja gereo. Ini adek. Itu wah saya wakilap. Itu wakilap? Iya. Cuman aduh, Agak mirip juga sih dengan ibu saya. Jangan dipenyiripin. Bener ini saudaranya. Iya. Aku mah bingung masalah. Mudah-mudahan saya nggak salah. Wak. Wak. Mati dah lu. Gua lagi perlu. Siapa yang assalamualaikum? Ono dia, Wak. Oh. Siapa ya? Saya, Pak. Saya siapa? Saya sedang mencari seseorang. Siapa? Hilang. Maksudnya, apa kebetul ini yang namanya Bapak Kilap? Lu udah belangin. Saya nggak belang lagi, ini mah udah lari. Oh. Udah bilang. Ada apa cari dia? Kebetulan waktu orang tua saya masih ada pernah berkata katanya. Oh. Sebelum dia meninggal tolong cari dia saudara ibu katanya. Siapa nama mama lo? Siapa? Katakan. Ngomong. Bangsat. Setan. Ngomong. Siapa ke sono? Menjadah amat lu. Sama tua bangka nyelonong. Aduh. Apa? Emosi saya, Wak. Iya, gua juga sama. Ah. Mana orang? Siapa? Lo siapa? Saya Jaka. Jaka. Iya. Jaka mana? Jaka mana? Jaka mana? Jaka mana? Bangsat. Katakan padanya. Katakan padanya, aku cinta padamu. Enggak sama lu. Maaf, Pak. Iya. Saya pernah punya ibu. Oh. Tapi tidak punya bapak. Ay. Wah, anak sialan ini. Ini kalau nggak punya bapak anak sialan namanya. Anak kan gadak. Bangsat. Bangsat. Gua mati ini. Mati mau. Kalau orang nggak punya bapak anak sialan namanya. Dadah lu. Setan. Mati ya bapak, ibu lu bunting sendiri. Mang, panjang ceritanya, Mang. Jangan panjang-panjang ngap. Yang pendek juga nyesek. Katakan. Ibu saya bernama Rogaya. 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 Bapak Kilap kenal dengan Rogaya? 20 tahun yang lalu. Dulu. Adikku pergi waktu sekolah. Di mana Rogaya? Di mana? Mana Rogaya? Di mana? Di mana Rogaya? Mana? Ya. Kalau jadi memang bawa nama Rogaya. Jadi Bapak Kilap pernah dengan Rogaya? Lu siapa? Saya anaknya Rogaya. Bolong. Tidak. Saya tidak bolong. Sejak kapan si Rogaya bolong? Dia. Bohong itu jangan bolong. Bong. Iya, gua ketelebos. Bolong. Cing. Iya. Boleh saya panggil Encang? Siapa? Encang kudu ada betula betali. Masa iya si Rogaya bolong? Iya, justru dia pernah berkata katanya, Orang tua lu pernah berkata punya saudara. Betul, bernama Kilap katanya. 20 tahun yang lalu. 20 tahun yang lalu. Adikku pergi dari rumah. Betul, Cang. Membawa tas tapi nggak ada isinya. Wah, berarti itu mah kabur. Jadi lu anak si Rogaya? Betul, Cang. Nama lu si Sanin? Nama saya Jaka. Oh, Jaka. Namanya tadinya Sanin. Cium tangan. Sujud. Nama lu siapa? Si Jaka. Sanin. Bukan. Sanin tukang film bukan. Jadi Jaka lo. Saya Jaka. Kemana sekarang ibu lo? Sebelum ibu meninggal, dia pernah cerita katanya ibu telah diperkosa dengan 3 orang. Diperkosa? Betul, Cang. Diperkosa. Ya hilang ada yang megangin, gue renjana. Gue yo dan pegangin. Ah. Ya. Jadi ibu lo diperkosa? Iya, Cang. Lahir? Lahir saya di tengah hutan, tidak ada orang satupun, Cang. Jadi lahirnya lo? Lahirnya saya. Wah, anak sialan ini. Betul, Cang. Anak sialan. Bangsat. Anak renjana. Saya bukan. Bapak lu berapa? Bapak lu berapa? Tuh kata dia tuh. Berapa? Iya. Jangan kata dia lu yang ngajak ngomong berapa. Tapi bapak? Saya tidak mengakui. Ya gua nanya berapa orang? Ada 3 orang katanya. Bohong. Kenapa dia nggak diaku? Sasan. Terserah itu malu lah. Iya. Iya, Cang. Jaka. Iya. Jadi orang tua lu Rogaya. Betul, Cang. Rogaya sudah meninggal. Iya, Cang. Lu diperintah suruh cari. Iya, sebelum ibu meninggal katanya tolong cari. Cari orang yang telah memperkosa ibu. Cari encangmu ada di mana. Namanya Encang Kilap. Betul. Betul si ini. Kilap jago. Sekali lagi saya mau jago. Kalau adik gua sampai diperkosa, di mana diperkosanya, Dek? Di tengah hutan, Cang. Wah, jauh dong, kapiran gua keder. Adek gua diperkosa di tengah hutan, gua mau cari keder gua. Iya. Tapi, jadi udah mati. Dia pernah nyebut dengan 3 orang itu bernama siapa-siapa? Gaper, Ceples sama Arjun. Si Usup ikut nggak? Ngomong yang benar. Susup nggak ikut? Iya. Jadi lu malu diperkosa? Betul, Cang. Mari anakku. Ini adalah sebagai pengganti daripada ayahmu. Iya, Cang. Terima kasih. Kau laki-laki. Lu adalah yang dikatakan anak haram. Wih. Anak haram. Kenapa bapak lu nggak diaku? Rendam. Masak air di kuali. Ini anak kalau nggak direbus nggak bakal hilang ini haramnya ini. Begitu. Jangan. Bagaimana caranya, Cang, biar supaya saya jadi orang yang betul, Cang? Begini. Iya, Cang. Kalau lu pengen kecat menjadi orang yang betul. Iya, Cang. Tidak disebut anak haram. Betul, Cang. Lu cari yang memperkosa. Baik, Cang. Dengan izin Encang, tapi saya belum punya apa-apa, Cang. Wah, iya ya. Coba tadi batu gencet lu mari. Wah. Hah? Masalah batu kencet bukan saya yang nggak mau nyerahin. Ah? Ini kembar batunya. Kalau yang pengen gede. Cang. Iya. Kalau memang Encang perintahkan saya untuk mencari yang 3 orang, saya minta jampe pemakai ilmu penemu dari Encang. Ah, Jaka. Iya, Cang. Jaka adalah anak. Betul, Cang. Mari. Jangan diludahin, Cang. Enggak. Ludah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ulang ada yang isinya. Tulang ada yang ngomongnya di mic. Bismillahirrahmanirrahim. Yang tegak. Begitu. Salah gunting di atas panggung. Salah gunting. Saya sumpit kena dadanya. Ada biduan bunting di dalam panggung. Siapa kali bapaknya? Oh, banyak sih lah. Yang ini ditolak, yang ono ditolak. Penuh. Waduh. Diam, jangan ketawa. Jangan ketawa. Ini jampe pemakai boleh gua lu. Gara-gara lu anak haram, jadi jampenya begitu. Iya, jampenya begitu. Itu biduan bunting siapa bapaknya? Sama sama lu. Pui, pui. Cecak putih minta madu. No. Kebo bule gupak di sawah. Ah ngepiur. Ah ngepiur. Jampe jago? Bukan buat bikin tape. Bukannya Jaka. Di pundak lu sudah diterapin kulit kebo drago. Apa itu, Cak? Kulit kebo drago itu yang matinya digupakan. Jangan pun lagi lu nyemplung di air panas. Nyemplung di laut. Nyemplung di bakul nasi pasti. Habis nasi. Hebat itu ilmu. Iya. Bule. Iya. Gua udah kasih ilmunya. Jaka. Sekarang bagaimana kata Uwa lu ikutin. Lu cari di mana? Kalau lu pengen murni, nama lu jangan dipanggil anak haram. Jangan. Lu bawa hidup, hidup, lu bawa mati-mati. Cang. Saya banyak berterima kasih sama Encang. Iya. Setelah saya diberikan jampe pemakai ilmu ketemu kepada Encang. Iya. Rasanya badan saya beda, Cang. Oh, mungkin. Tapi, Cang, kalau umpamanya saya mencari sendirian, saya nggak bisa barangkali, Cang. Jadi? Mang, bisa nggak dampingi saya, Mang? Bapaknya saya nggak tahu. Oh. Bagaimana saya bisa ngedampingin? Kan tadi Lu nggak saya bawa fotonya? Nggak bawa fotonya? Boro-boro foto, tengah hutan mana ada foto. Ya, yang tolol lu. Iya, PA dia. Lahirnya aja dia nggak tahu bapaknya. Bule, lu kudu belas kasih terhadap gua. Anggaplah ini anak gua. Nah, terus? Anter. Anter dia? Iya. Tapi ilmunya belum cukup. Mari. Jangan. Jangan cecak minta madu lah. Lu lama-lama di gua nggak mengutin ilmu gua lu. Pih. Iya. Tung te, tung te. Tung te, tung te. Makan jantung lalapnya pete. Makan jantung lalapnya pete. Ada siapa lagi inta inte? Itu biduan lagi nete. Oh. Itu jampe apa, Pak? Itu enggak. Nete. Habis makan tape lemes nete. Cukup. Lu anter, coba apalin supaya enak. Makan jantung lalapnya pete. Nah, ketemu ada nah. Kan nete mati. Jalan. Ya, hati-hati. Saya antar si Daka. Daka. Ya. Kita cari. Ya. Kalau lu keteter sama dia gede, gue 3 kali. Oh, gua nyampe. Enggak. Habis kakinya keseleo. Cang, saya mau pamit, Cang. Hati-hati, Jaka. Lu jangan sampai jadi anak haram selama-lamanya. Dadah aja ya. Lu tangkep ya. Yang 3 memperkosa ibu lu. Iya, Cang. Bule, kalau ada kabarnya dia ketangkep, lu nge-WA. Enggak. Gua enggak mau nge-WA. Gua mau ngobel. Kalau nggak bangun gua ojok pakai bambu. Pak, pamitan saya. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Berat amat, Cok. Tuh, pacar lu cemburuan aja. Iya, aduh pantatnya udah buatar sama. Asal dia nyengolah jember, gua nggak mau makan. Permisi, Pak. Iya. Mama, kita istirahat dulu lah. Belajar ya, Nong. Di rumah belajar, jangan sampai diam aja. Ayo, mari, Bu.